suurepärane sündmus, sest Andro Roos, noor, andekas, mees kandideerib Riigikogusse. Ja kes annab oma Riigikogu palga oma rahva teenimiseks. Teeme selle eest suure aplausi. Neid inimesi, kes julgevad niimoodi käituda, on vähe, sest tegi me jääme kõinet tõmbavad enda poole. Ma tänan teid, head inimesed, kes te täna pühapäevasel hommikul siia tulite. Ilusat pühapäeva. Järgmine pühapäev on juba suur otsustamise aeg. Ja sellepärast ma palun teid, head inimesed, daamid ja härrad, kes te olete täna siia tulnud, tehke veel nädal aega kõvasti tööd. Otsige kõik oma tuttavad sõbrad Tartu linnas üles, maa alt ja maa pealt. Et Andro Roos võidaks, mitte me ei unistaks, äkki võidab. Rando Roos peab võitma! Ma tänan, heana klassi, suur tänu, väga ilusti laulab, väga ole. Teeme tänu suur aplausi. Ja täname ka kohvikud, kes on head pannkohvid valmistanud. Ma ei söönki hommikud, kui me söön iga hommikud. Aitäh teile! Ja mis kõige olulisem siin maailmas on, et me oskame hoida, armastada neid inimesi nagu Andro Roos. Noor mees, 39 aastane, julgeb öelda selgelt välja. Kujut ette, Tartu linnavalitsus, me armastame, et nad hoiavad ja kaitsevad meid. Nihvardavad sinu pilti, loosungi minema, kus nad viisid? Tasulisse parklasse on ka avatud. Tasulisse parklasse ka veel, osta välja. Vatkus on, näed, ei taheta neid inimesi, kes on otsese väljaütlemisega selge.